Bonos díes, bien llegaos, bien llegaes. Agora sí, esti ye'l momentu, el momentu de la salida. Nun sé si lo veis, ye de nueche y traigo aquí les mios gafes que cambien de color, preparaes pa la nueche, preparaes pa'l día. La frontal, la mochila, bastones. Y ahora solo queda que les pates respuendan. Ya veis que hai munchu xaréu, xente de munchísimes nacionalidaes. Vimos a xente de Turquía, de México, por supuesto de Francia, Italia, España, muncha xente de Gran Bretaña. Y todos aquí reunidos pa correr 145 kilómetros. Ahora vais poder veme, o eso espero, a lo llargo de la competición, a ver cómo sal too. Yo nun sé cómo saldrá y espero llegar viva a la meta. L'ambiente en Courmayeur yera ablucante. Miles y miles de corredores, miles de persones animando a lo llargo de tol percorríu de la carrera, taben pensando nun mesmu oxetivu, algamar la meta a Chamonix. Y anque se crea qu'esti ye un deporte individual, que llegas solu tú a meta, de dalguna manera toos somos un equipu, un equipu nel que tol mundu quier llegar a esa meta y quier que cuantos más lleguen, meyor, porque más compartes el ésitu que tuvisti. Pour terminer la bagarre.